Engko' è bengko kan andi' paomanna lagi, yâ. Paomanna lagi. Paomanna lagi. Èsettek ngo' bi'. Setek. Gas. Èsettek bi' pao arum. Pao arum. Paomanna lagi èsettek bi' pao arum. Dhâddhi pao. Pao golek. Larang è Jakarta, Cong. Penemuan baru, Cong. Pao golek. Rasan manis, nyaman. Ciri khas pao Indonesia. Itu masih belum termasuk penemuan. Oh. Apa bisa? Engko' è bengko kan andi' bungka nyor. Bungka nyor. Èketthok bi' engko'. Dang. Èsettek ambi' keddhâng. Aduh. Kan nyor settek bi' keddhâng. Oke, keddhâng. Tombu apa? Tapai. Bâ' bilâ coba usaha lele ghâllu. Iyâ, yâ. Gagal tak masalah, karena kegagalan kunci keberhasilan. Dhuk-bâdhuk la cet-cet la bi'-abi'. Bismillahirrahmanirrahim. Ruangannya dikurangi, Mas. Ruangannya dikurangi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para kiai, para habaib, tokoh masyarakat, tokoh lingkungan, tokoh adat, masih banyak tokoh yang lain yang belum kami sebut, toko buku, toko sandal, dan lain-lainnya. Tak kalah pentingnya malam hari ini yang saya taati, yang saya muliakan, dan saya banggakan, yaitu pengasuh Lembaga Pendidikan Baiturrahman, yaitu Ustadz Fathur Rahman, S.Pd. Ta' gung-tanggung, S.Pd. Wah, mohon tepuk tangan untuk beliau. Saya tahu kesan beliau yang saya tangkap, kata beliau, tidak ada rasa capek dan tidak ada rasa payah, ngeluh dan lain sebagainya selama berhubungan dengan pendidikan anak bangsa yang penuh dengan iman dan takwa. Luar biasa. Ceritan semangat beliau, mudah-mudahan senantiasa cucuran keringat beliau akan menjadi anak yang thayyibatun wa rabbun ghafur. Luar biasa. Mohon tepuk tangan untuk beliau. Sosok ustadz yang seperti ini, mudah-mudahan kemauan yang mulia oleh Allah akan diberikan kesuksesan, yaitu akan mendidik dan mencetak kader bangsa untuk menantang arus zaman yang akan datang. Silakan sekarang kamu tunggu tanggal mainnya. Anak bangsa yang kami didik akan melawan atas kecanggihanmu, wahai para HP-HP. Luar biasa. Kalau tidak mulai sekarang mendidik anak dengan pertemuan kebebasan yang kita miliki, kapan lagi, Kang? È bilâ polè, Bu? Mulai saat inilah kita bersama-sama, yuk, kita lihat tempat yang sebisu seperti ini akan jadi saksi. Inilah nanti yang akan menjadi pesaing bangsa yang penuh dengan iman dan takwa. Mereka-merekalah adik-adik kita yang akan menjawab zaman yang akan datang. Luar biasa. Yang saya hormati dan saya taati para ustadz dan ustadzah. Merekalah yang memberikan cucuran keringat, kemauannya yang sangat keras untuk mempunyai anak didik, anak bangsa yang baik dan benar. Mudah-mudahan dengan kemauan yang keras semuanya akan bersatu menjadi bulat, menjadi anak didik yang baik. Aduh. Ta' langkong, Pak Subur. Ta' langkong. Tak kenal maka tak sayang, nyama bulâ Syukur. Haji pada tahun 2000, terus umroh tahun 2009, Haji Masaid, orang politikus dari Jakarta yang juga mengumrohkan saya. Yang tanggal 2010 adalah umroh lagi bersama putra saya namanya Yuda, yaitu oleh Bapak Bupati. Pada 2011, umroh lagi oleh seorang politik dari PKB, dari pusat, yaitu namanya Mas Bahor. Tiga-tiganya semuanya saya diumrohkan, ta' majâr dhibi'. Dhâddhi, è ka'ento ènyamaè sareng ustad ghellâ' Kèyaè Syukur. Bhender kèyaè, kèyaè ngaghâ' bhindhârâ burung. Nangghung. Alhamdulillah, mudah-mudahan kedatangan kaulâ akan jadikan pemacu semangat para ibu wali santri dan bapak wali santri. Lebih semangat lagi memacu putra-putri Anda untuk kita masukkan pada sekolah yang sudah ada di tempat ini. Tepuk tangan. Nama kaulâ Syukur, tinggi badan 140 sentimeter persegi panjang. Tèngghin la, Bu. Kolè' sao mateng, tandu' marsong, bunto' lanjhâng. Kancana sapè. Parèngè kowa bi' rèng-orèng enjâ' Syukur ma' cè' ghântengnga. Tapi untuk ibu-ibu, awas kesan Rasulullah. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Ilmu itu adalah lentera dalam menuju jalan ihdinas siratal mustaqim. Luar biasa. Kalau tidak diberikan ilmu yang beriman dan bertakwa, ada kesan lagi yang lebih dalam. Allah, Bismillahirrahmanirrahim, "Inna bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allah sengaja menurunkan Rasulullah ke bumi ini tidak ada lain, hanya menyempurnakan akhlak-akhlak bagi kader-kader bangsa yang penuh dengan iman dan takwa. Luar biasa. Anu, dan memang ada perbedaan, Bu, Pak, para yai, juga untuk Yai Kiai Haji Muhammad Syahri, mohon maaf, jadi saya ini berdiri bukan membuli, tapi menghibur. Mudah-mudahan tema yang kami usung ke daerah Pelengahan ini akan jadi tema yang baik, akan menjadi permasalahan tetap pendidikan, dan lembaga seperti ini semakin banyak berujukan adik-adik yang sekolah pada sekolahan dan lembaga yang ada di sebelah kita ini. Juga untuk Maibun yang saya hormati dan saya taati, yang saya banggakan, beliau jadi Maibun. Memang keterbatasan, Pelengahan ini jauh, 5 kilo nyampe sini, jadi masyarakat di sini bukan bânnè ana' kabellun, tapi memang keterbatasan beliau tidak pernah senyum kata dan senyum sapa yang tutur sapa yang baik, memang karena terlalu jauh antara Pelengahan sampai ke sini. Itulah yang bisa kami tangkap untuk Maibun. Mohon maaf juga untuk Maibun dan seporan sè rajâ, ta' langkong seporan dari kaulâ Syukur CS. Karena saya kenal beliau mulai dulu saya ada di Pelengahan pada tahun 95. Jadi tahu saya persis, karakter beliau itu adalah orang yang banyak senyum dan orang yang banyak loyal terhadap masyarakat. Tepuk tangan untuk Maibun dulu. Terima kasih. Saya ini acaranya bukan membuli, tapi lawak. Isinya temanya tiga orang nanti, tapi isinya mudah-mudahan diterima adalah pendidikan dan pendidikan. Alhamdulillah, pada saat ini kita datang ini sambil menghibur. Juga kita ini sambil memberikan salah satunya bahwa pentingnya ilmu. Dan, nji, ra engko' tokang ngesson, yo. Ma' ètompo' ka bapa' kabbhi, Cong, ana' bulâ, Bu. Ta' niat aghâbây nèko embu'en tompangè salebbar, kaluwarga enta'. Sè ngènga' ghânta' sapa? Bâ'ân. Iyâ, mon ana'na ngènga' ghânta', bapa'na ngènga' jhering. Rajâ'ân sakonè'. Cè'. Budhu bulâ. Eh, Kor, Kor, nèka jam. Bo ma' kor, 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 yâ. Lah, nyaman bân sapa? Terlalu anu, Tat. Ruang, ruang. Eho, eho. Halo. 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 Cem, cem, cem. But, but, but. Cem. But. Nyor, nyor. Ngat, engko' nyor ngat jârèya. Cek. Ruangnya dikurangi, ha. Halo. Ah. Cek. Kok. Sekarang ini kan masih di suasana Lebaran. Lebaran untuk Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Terutama untuk pengasuh, yaitu, ya, Lembaga Ar-Rahman. Iya. Minta maaf kepada beliau dan semua ustadz dan ustadzah. Benar. Tapi untuk warga sini, sè entar Namo, entar Jo-Sonjo ke Mandiman. Ke Mandiman, harap berhati-hati. Hati-hati. Conto nga' ghellâ', Kang. Ngoca' kakang gangko, bapa'en ko' bâlâng. Iyâ, malè akrab deh. Akrab kakang. Di mana ada. Conto nga' ghellâ'. Engko' peddhâng dengan mata kepala saya sendiri. Keselamatan itu bukan dari orang lain, tapi dari kita sendiri. Nah. Dan Allah akan memberikan selamat ketika orang itu berhati-hati di jalan. Nah. Tanpa mereka, siapa lagi yang mau hati-hati hargai hak orang lain? Nah. Menghargai orang lain itu adalah perbuatan mulia di hadapan Allah dan di hadapan manusia. Nah. Kalau tidak ustadz dan ustadzah yang memberitahu, siapa lagi? Nah, nah malolo, bâjârna padâ. Bâjârân korang 50 nagi palagghuwi. Engko' acarèta ka bâ'na, yo. Iyâ. Tapè Allah rè aberri' apes ka manossa ta' mèlè polana sè soghi. Apa arti kekayaan selama kekayaan tidak dipergunakan dengan Islam? Ta' mandeng polana sè ghântheng. Apa ketampananmu diberikan keistimewaan tampan disalahgunakan, itulah orang yang akan diberikan musibah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa polè bâ'-jhubâ' è ngabâ'na? Makè jhubâ', Cong, mon tadâ' sè jhubâ', ta' kèra bâdâ bâ'na, bâlâng. Arapa? Sabâb engko' sè ngoron kambu'en. Apa mè' oronan? Isin aku. Oronan. Artèna sè aghâbây bâ'na engko', Cong. Oh, sè aghâbây engko' sapa? Bapa', Cong. Oh, berarti bilân sè aghâbây engko'? Bapa'. Dâremma bilân aghâbây engko'? Ada. Bâlâ. Aghâbây budhu soro ka bâ'na arèya ta'-bhânta'an bânnya' ollèna, yâ. Kabâlâ orèng dinna' masa' parcajâ jhâ' engko' ana'na bâ'na. Arapa? Oh, masa' ana'na ghântheng bapa'na nga' congcong. Aduh. Awas, ada pesan Rasulullah. Iya. "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Artèna? Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ana' ta' ollè bângal ka orèng towa, Na'. Tapè apa, can Ustad? Apa? Dhâddhi orèng rè ta' ollè bellisen, Bro. Tunggu, ta' bro ka Bapak. Ta' ollè cepet emosi. Arapa? Sebab ada dalil mengatakan, "Innallaha ma'as sabirin." Ocol hadis bâlâng rè. Yâ, dâ' emma hadis sè ta' temmo artèna la mancella'è nga' bâlâng kennèng keteppil. "Innallaha ma'as sabirin." Artèna? Orang sabar itu kekasih Allah, cuy. Aduh, cuy. Sabar. Bapak la yo becuy. Endi ra? Tapè engko' abâlâ ka bâ'na, yo. Arapa? Engko' ghellâ' peddhâng dhibi'. Kecelakaan. Kecelakaan di jalan. Tentang musibah karena kurang berhati-hati. Nah, mangkana untuk menghimbau masyarakat sini harap berhati-hati. Oh. Conto nga' ghellâ'. Bâdâ ebbis dâri bârâ'. Ebbis dâri bârâ'. Santa'an bânnè maèn teppa'. Luar biasa. Nah, dengan kecepatan 750. Aduh, bârâmpa jumlahna jârèya? Eh, lakum dinukum, soal kamu-kamu, soal aku-aku. Saya hargai kamu, tapi hargai hak saya. Luar biasa. Ya. Bâdâ ebbis dâri bârâ'. Dâri bârâ'. Eh, dimma bârâ' rè? Ta' terserah lah, dâri bârâ' bisa jân dâri bârâ'. Bâdâ ebbis dâri bârâ', santa'an bânnè maèn teppa'. Engko' peddhâng dhibi'. Bas! Ya, nyemprot. Engko' peddhâng dhibi'. Makè la peddhâng dhibi', coba saomong nyemprot engko' pangala udu. Ebbis dâri bârâ'. Dâri bârâ'. Sedangkan dâri tèmor. Dâri tèmor. Bâdâ trek gandeng padâ santa' teppa' jârèya. Gandeng. Begitu semma', semma'. Bos. Nabrak. Salèpan. Wuh, engko' tegger. Na', Na'. Jhâ' ghun salèpan la mancella', napang sakejjhâ', Na'. Èpècetta. Enjâ'. Dârâmma? Entedda' colo'en ngo' bâ'en. Innallaha ma'as sabirin. Aduh, makè la sabbhâr, jhâ' bâ'en gendheng. Sapa gendheng? Ghântheng gendheng. Sapa gendheng? Bâ'en. Ana'na sapa engko' mara? Adâ. Yâ tang ana', Cong. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko' kan padâ gendhengnga kaduwâ rè, pas. Bâ'en ngoca' ko' gendheng, bâ'en lulusan apa, mara? Alumni dinna' engko', Cong. Yâ, lulusan apa? SMA. SMA. SMA è Calè. Bâ'en, SMA itu sekolah menengah atas. SMA. SMA è Calè, bâ'en lulusan apa? SD, Cong. Adâ. SMA yâ, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Abâ' dhibi' SD. Ya, engko' tanya, ya. SMA bârâmpa taon? SMA bârâmpa taon? 3 taon. SD bârâmpa taon? 6 taon. Ennem bi' tello' kemma bânnya'? Bânnya' ennem. 6 taon. SD la mancella'. Ghâghâ, kan? Ghâghâ, goblok, tolol, gendheng. Jung ter-penteran, mayo. Ocol, Cong. Oh iyâ, mayo. Bâk-tebâghân. Adâ' carètana bapa' kala ka budhu, Na'. Oh, belum tentu. Ocol, jhâ' ghun SD. Oh iyâ, kèng sènga' kala, Kang. Adhu, bapa' rè la lambâ' bâ'en ghi' bâdâ è bhumè, engko' la bâdâ neng è, bâ'en bâdâ è tabu', engko' la bâdâ è dhunnya. Arapa, Mak, yâ? Yâ, dâlluwân engko' bâdâ è dhunnya. Bâk-tebâghân, yâ? Oh iyâ, carè la sè katopowan bâlât. Eh, sènga' kala, bân, yâ. Adhu, ta' kèra bâdâ carètana rèng towa kala ka budhu. Oh, belum tentu, belum tentu ana' kala. Adhu, na'-kana' mon gendheng nga' bâ'en. Pendidikan sekarang. Bilâ sè atanya ama' atokar, yâ? Iki aomong. Aomong malolo ta' pas atanya, ta' kèra nga' tèmbhângan. Satèya engko' atanya ka bâ'en. Iyâ. Mon bâ'en pajhât pènter, yâ. Iyâ. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Pertanyaanna ngambâng. Jawab, lo. Arapa? Apa bhidhâna saya bi' engko'? Kalau saya itu adalah perbendaharaan kata bahasa Indonesia. Mon bahasa Indonesia, aro saya aro bahasa Indonesia, mon engko' bahasana rèng Pellenga'an. Kalèro. Apa mon saya? Kalau saya anak ayah dan ibu. Mon engko'? Tao, ana'na sapa, oh? Tanya ka engko'. Ai, ma' bisa engko' dhâddhi ana' yatim rèya. Mennang. Di, dâremma, dâremma, dâremma. Ma' bisa engko' sè kala. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Mon saya. Kalau saya anak ayah dan ibu. Kan la ètemmo bapa' embu'en bâ'en. Ayo. Mon engko'? Tao. Pola ollèna karoyo'an engko' rè. Ma' bisa ta' ètemmo tang bapa' bi' emma' rè. Mennang. Tapè apa can Ustad? Apa? Can Ustad Abdurrahman. Harga diri tidak bisa kau tukar dengan berapapun jumlah rupiah. Oh, bener. Oh, males. Boy, todhu na' budhu. Oh, iyâ. Ustad Abdurrahman kan andi' mobil. Iyâ. Arap, kita marè. Oh. Ghun atanya la, yâ, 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 yâ. Ustad Abdurrahman kan andi' mobil. Andi' mobil. Arapa mobilla Ustad Abdurrahman ro ma' èberri' ban karèt? Jhâ' bâ'-bâ'ân bâdâ ulangan neppa bâ'en. Arapa Ustad ma' èberri'i ban karèt? Arapa Ustad èberri' ban karèt? Bâcaan bâ'en kè buru. Oh, gendheng bâ'en dâ' iyâ, yâ. Ustad Abdurrahman kan andi' motor. Arapa karètta ro ma' èberri' ban? Apa? Arè salbut, rè. Ustad Abdurrahman kan andi' karèt. Bo, salah, salah, salah. Andi'. Bah, Ustad Abdurrahman ro andi' ban. Arap. Andi' motor. Karèt. Arapa karètta motor ma' èberri' ban karèt? Duduk, Maria. Bâ'en sè salbut dâ' adâ'en, rè. Kan bâ'en sè andi' bâk-tebâghân. Ustad Abdurrahman andi' motor. Nah, arapa karètta Ustad? Karètta Ustad, Ustad andi' karèt, yâ. Arapa montorra ma' èberri' ban karèt? Tompa'na malè langngo. Orèng kan senneng mellè motor, tompa'na langngo. Salah. Tonase kendaraan supaya imbang. Mon tonase kendaraan ghellâ' mowa engko' langsung ongghâ, langsung mircat. Salah. Arapa ma' èberri' ban karet? Mon èberri' donat, kan èkakan bi' colo'en bâ'en. Bârâmpa rè, Na'? Dua. Yè. Bapa' ta' kèra kala, Cong. Padâ ta' osa nantè' laghun satèya èbâles. Bâles. Enga' kala. Arè tentang pendidikan terus, ya? Iya. Iya, makanya semuanya itu pandai karena ilmu. Orang jadi ustad, jadi pengasuh pondok apa, madrasah, lembaga seperti ini karena ilmu. Beliau S.Pd. Males engko'. Ya. Bâ'en tao ka olar? Wah, di bâbâ'na wa' bânnya' kennengnganna olar. Arè bâk-tebâghân. Tan ko' nyarè olar. Bâ'en tao ka olar? Tao olar. Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Pertanyaanna enteng, ngambâng. Jawab lo. Karena jalannya merayap. Salah. Anu, memang dari nini' monyang. Moyang. Lakum dinukum, soal bâ'en-bâ'en, soal engko'-engko', saya hargai hak kamu, tapi hargai hak saya. Bales. Bales. Memang jalannya merayap. Salah. Arapa olar ma' ta' èberri' soko? Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Mon èberri' soko èkèkkè'. Ma' bisa èkèkkè'. Coba bâdâ olar lèbât. Berri' sokona bâ'en ka olar dâjâ, mon ta' èkèkkè', yâ. Mangkana jhâ' berri' soko. Sè ghilâ, bâ'en, jhâ' rèng bâk-tebâghân olar lèbât sokona èbâghi, yâ, tang soko kèkkè', tang kèkkè'. Yâ, èceppa' makè colo'en ghemmet èceppa'. Bâk-tebâghânna dâ' remma. Arapa olar ma' ta' èberri' soko? Olar èberri' soko bâdâ remma. Èkèkkè' jhâ' sokona èangka'aghi. Bâk-tebâghân. Tentang ilmu, yâ. Ilmu. Bâ'en bilân pernah asakola apa pernah mondhuk apa dâ' remma bilân? Engko' neng è dinna' bilân ghi' dhâddhi, ghi' sesuai dinna' engko' senneng bhâsa Arab. Bâ'en tao bhâsa Arab berarti? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dâ' remma seumpama coba bhâsa Arab. Dicoba dong, sekarang zaman terbuka, kurikulum tidak ditutupi. Siapa pun orangnya, sekecil apa pun manusianya, tapi kadang-kadang pinter dia itu di akal sehat yang sudah tidak ketahuan. Coba bhâsa Arab, ya. Bâ, iya. Ya. Jhâ' dus-nodusin, jauh dari Probolinggo la, sè nggak salah. Ayo, wah, ustad-ustad S.Pd. sakolana padâ bi' engko' bilân. Oh, bâ'en apa? Sarjana engko' S.H. Oh, sarjana hukum. Bânnè. Apa? Ana'na Syihab. Bânnè titel jiyâ mon S.H. budi ana'na Syihab. Tao. Coba bhâsa Arab, ya. Bhâsa Arab. Mon bhâsa Arab pasèttong apa? Ada. Wahid. Ada enteng è luar kepala, na'-kana' kènè' PAUD, wah, pènter. Wahid iku, wah. Bilâ sèttong? Wahid. Mon duwâ'? Isnin. Tello'? Salasa. Empa'? Arba'. Mon sèttong, duwâ', tello', empa' apa bhâsa Arab apa? Wahid ana'na Bu Narba. Tarèng Madhurâ. Bâ'na dimma bâdâ ustad atanyaè pal-pal, one by one. Jârèya bhâsa Inggris. Sè ngoca' budhu'na gemmek sapa? Bisa bhâsa Inggris? Yes, pastiles. Pakoda jârèya. Makè ngontal pakoda, mon ta' ngontal pastiles, cèlo' colo'en. Coba bhâsa Inggris, ya. Dicoba. Sampama engko' atanya bhâsa Inggris. Iya. Mon bhâsa Inggris, orèng ju'-toju', enga' ustad. Enga' ustad rè ju'-toju'. Orèng ju'-toju'. Bhâsa Inggris, sit. Wih, di luar kepala. Wis. Mon orèng ju'-toju', bhâsa Inggris? Sit. Toju' dinna' ngalè dhisa'? Sit ngirsit. Ndek. Madhurâ. Bo, jadi ustad neng-enneng ètanya'aghi ngalèn. Lah iyâ, engko' kan atanya bhâsa Inggris. Iyâ. Mon orèng ju'-toju'. Sit. Toju' dinna' ngalè dhisa'. Ta' osa jawab ngalè. Sit ngirsit. Dâ' iyâ. Jârèya tarèng Madhurâ. Tarèng bâ'na tanya bhâsa Inggris nga' jârèya. Bhâsa Arab. Oh, pagghun bhâsa Arab. Buat pagghun terros. Coba bhâsa Arab, ya. San-mèsan ètemmo bahwa itulah ilmu yang akan dinikmati oleh putra-putri hadirin sekalian. Coba bhâsa Arab. Bhâsa Arab. Dinna' dhisa apa? Pelenga'an Dâjâ. Nah, Pelenga'an Dâjâ. Dinna' rè biyasana bhâsa Arabba kabânnya'an ngangghuy apa? Kalau Pelenga'an Lao' ini kebanyakan para santri itu memakai awalan al. Kebanyakan pakai awalan al di depan. Sampama engko' atanya bhâsa Arab ka Bhâsa Arab, ya. Mon bhâsa Arabba, kitab suci apa? Kitab suci bhâsa Arabba Al-Qur'anul Karim. Wah, di luar kepala, Nak. Bilâ kitab suci Al-Qur'anul Karim. Di depan pakai awalan al. Mè' Al-Qur'anul Karim. Karim, bacalah Al-Qur'an, hayati dan nikmati kandungan, sebab itu yang akan membawa kita ketenangan dalam dunia dan akhirat. È adâ' awalan al. Sampama bhâsa Arabbhâ muballigh. Muballigh al-mukarram. Wes. Hai, di luar kepala. Eh, ya, adâ', pagghun. Al. Oh. Sajjhâna kèyaè èberri' dhâ'âr, lastarè dhâ'âr, merasa mensyukuri, apa bhâsa Arabbhâ? Alhamdulillah, kenyang. Nikmat dari Allah yang diberikan malam hari ini. Pas bâdâ ustad neng è pojok, kaleppaè ta' èberri' ngakan, kennèng lèbâdhi. Apes, apa bhâsa Arabbhâ? Algung. Ini ra. Ma' algung, ra. Mola ustad ta' kaleppaè ta' èberri' ngakan, kan nga'-lenga'an algung pas. Kalambhi beddhâ apa bhâsa Arabbhâ? Alpo. Kalambhi beddhâ ta' kennèng jhâi'. Alsael. Al malolo jârèya la. Jadi bhâsa Inggris tanya al, al malolo. Jârèya Madhurâ. Bân bi' abah kan disuruh menghibur. Menghibur bi' ustad, ya. Nyanyi tapi yang ada misinya. Oh, untuk adik-adik yang kecil masih TK seperti di depan. Nah, yang masih senang-senangnya menimba ilmu. Sebab inilah kader-kader bangsa yang akan menentukan Indonesia ke depan. Nah. Oh. Nyanyi lagu anak-anak. Sè? Oh. Bâ'ân mè' engko'. Oh, nyanyi lagu anak-anak biar berbeda dengan yang lain. Engko' sè nyanyi, bâ'ân sè memperagakan. Video klip. Nah. Oh, iya. Itu. Jadi, sampama engko' anyanyi lagu anak-anak, kepala bâ nyeddhing. Cetak. Oh, itu. Siap. Bâjârna kan padâ, padâ. Bâlâ lakon nyeddhing. Iya. Siap. Mulai ya. Haho, haho. Agaya loh. Bodoh rumah gayan. Gayan dâ' iyâ. Ah. Kepala bân agaya. Enga' korbin komak. Berarti bapan? Anu, kerato. Coba ya, mulai ya. Kelapa. Kepala, kepala. Ah, kok aku diperkosa? Kepala. Ngoca' kepala, pas dinna' sè cobel. Engko' sè nyanyi. Ana' mon nyobel dâ' iyâ, engko' ngaèngan sè dâ' remma dâ' iyâ. Engko' sè nyanyi, bâ'ân sè memperagakan. Oh, iya. Mulai ya. Lebur enga' patung ta' marè rè, iyâ. Dâ' emma'a. Langsung kelapa dâ' iyâ rowa. Nanti engko'. Oh, langsung siap buat gila mancellak neng-enneng. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki. Bâ'ân nyaman sè nyarè plengngen. Jhâ' kan pèra' dâ' iyâ. Maya mara bâ'ân mara. Oh iyâ. Sè ta' bisa bâ'ân yâ. Iyâ. Awas, bâ'ân rasakan nanti ya. Pembunuhan lebih kejam dari pembalasan. Ah. Kita mare. Ayo. Aduh, aduh, aduh. Oh, oh. Ah. Matang cèthak sè pakerpek. Can kepala. Cèthak kadhibi' padâ iyâ. Oh, ta' ollè ngènjhâm. Oh, padâ iyâ ngènjhâm tang dhi' abâ'na pèssè korang 50 lagghu ètagi. Ayo. Ètagi. Kok sapa ghellâ' dâ' iyâ? Wah! Ajhâmo, yu. Ajhâmo apa? Bunton kalajengking bi' aspal bâ sakobo'an. Marè ngènom, ya, Bang. Jhâ' kaè kodhungan celleng ya, dingngaghi la. Ah! Adâ' la dâ' bâbâ. Sapa nyaman? Saniti. Oh, mon ta' tao, coma tao. Saniti tang kanca rèng Plenga'an dâjâ rowa. Bânnè Saniti. Sapa? Yujum. Rè kejum buna kompor. Ah, oh, ma' tao, ta' teppa'. Laon ti mon aghellâ' ati. Anu, toju'en pateppa' manjheng ati, tako' pas cuwer, ko' adâ' bâbâ. Tao aghâbây sellokan bâ'na. Yuniti. Kepala. Bâ, iyâ. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, nyaman, bâ', nyaman. Jhâ' rèng bâ' napang langsung araop è kowa. Iyâ, kan abâng semma'. Mon engko' ghellâ' sè nyarè abukpak taker. Soro sapa majeng? Puisi, puisi. Oh, iyâ. Puisi untuk adik-adik. Malè ta' padâ bi' sè laèn puisina. Hah. Engko' sè apuisi, bâ'en sè abâlik. La aobâ polè, la engko' ghellâ' bâgiyân peraga. Malè ta' padâ bi' sè laèn, wa. Oh, iyâ, iyâ. Dhâddhi, engko' sè apuisi bân sè abâlik, yâ. Oh, iyâ. Conto, sampama engko' apuisi malam ini, bân sè abâlik. Oh. Ini malam. Adhu, ènthèng kalakowanna. Ghun abâlik. Bisa, yâ? Yâ. Ghi' ta' marè, yo. La ghellâ' kadhâi. Bo. Dâ, do. Dâ, do. Adâ' la nyellem la. Kè' tabu'. Ngala' ghi' bhâbâng, yu, tako' samaput, yu. Maè kowaè bâbâ makkè. Ayo. Mulai, yâ. Di hari Lebaran ini. Di ini Lebaran hari. Ta' nyaman tokang bâlik, Yud. Yâ, ta' apa-apa la, sè penting ta' padâ ghâllu bi' sè laèn. Mbah, iyâ ta' padâ bahasan, salbut. Aku merasa bahagia. Bahagia? Merasa aku. Ghi' ta' marè, yu. Hidupku seperti burung. Burungku seperti hidup. Apa? Yâ, yâ, yâ. Èrak-korak bi' yu, yâ. Yu sapa? Yuti. Dâgghi' ghân molè nyama Yuti, dâgghi' bi' ca-kancana. Iyâ, rowa, yâ, lok Yuti terro, rowa. Apaan? Arapa? Ding napa' kaghi' buru ro bâlik napa' yorak engko' ta' lebur yâ dingngaghi. Apaan jhâ' engko' nyaman? Iyâ, bâ' nyaman ta' bâlik. Aku merasa bahagia. Bahagia merasa aku. Nyaman, kan? Marèna. Hidupku seperti burung. Lah, yâ la. Arèya la sè ta' lebur la. Mayo. Burungku. Iyâ. Seperti enjâ'. Adâ' enjâ'ân. Ta' odi' la towa. Mano'en matè. Dâ' iyâ maksod engko'. Oi, oi. Apa, Yud? Don't touch me. Jangan sentuh saya, bro. Yo, maè ngantam bikar. Wah, abin kok bilân teppa'an mondhuk ajhâr kèya engko'. Apa? Silat, bro. Mon èpèra' bo'an makè engko' ghi' mondhuk. Oh, Cimande. Dâremma Cimande? Dâ' iyâ mon Cimande. Ha, hot, u, ha, ha, hait, hu, ha, hait. Ah, arèya. Apa jârèya? Makanè ajâm. Apa jârèya? Cimande. Cimande kala. Nun Ustad. Ustad Abdurrahman. Cimae. Dâ' remma Cimae? Yâ, mon Cimae. Ha, hait, u, ha. Oh, yâ. Ah, apa rèya? Aghirèng ngètèk. Ayo, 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 ayo. Aghirèng bibik. Bibik. Bilâ sakè' kèta, Cikampek. Oh, dâ' remma Cikampek. Ha, hait, u, ha, hait, ha, hum, ha, ha. Apa jârèya? Aguru kaju. Bâ'ân kan pènter silat. Pènter. Tarowan. Tarowan. Yâ, tarowan binè. Hah? Tarowan binè. Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'ân. Bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'ân kala engko'. Yo. Èlang, èlang. Dâ' remma Andri, yâ la. Dâ' remma, dâ' remma, na'. Arè tang èdingngaghi rèya. Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'ân. Ah, bâdâna la, yâ. Binèna, yâ. Ah, bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'ân kala engko'. Mon tang binè kala bâ'ân kan embu'en bâ'ân rowa. Oh, iyâ. Iyâ la, iyâ la, na'. Kala la tadâ' iyâ la jebbol ceppo'na. Sè majebbol. Adâ' bâdâ dinna' sè majebbol. Tarowan pèssè. Pèssè. Bâ'ân mon bisa negghu' tang èlong 100.000. Man-èman ka dhunnyana. Eh, tegghu' yâ. Jhâ' ghun pèra' negghu'. Oh. Bâ' mon ècandhok berarti bâ'ân man-èman ka pèssèna. Bânnè man-èman ka matè ghil mon bâ'ân bi' engko'. Adhu, ngokol èlmo ghânta' rè. Berarti bapa'an? Jering. Iyâ. Iyâ, terrossaghi la, na'. Dâ' iyâ maksud engko' berterima kasih kepada Ustadz Abdurrahman. Iyâ. Karena beliau datang ke rumah sudah dua kali. Beliau jauh-jauh dari Pelengahan. Jadi, Apa, Fathor, Abah Fathor. Ya, Ustadz Fathor. Duh, para' la, para' la èkennengnga 100. Mau. Karena dua kali datang ke rumah beliau, sowan ke rumah saya. Siang tak siang, malam tak malam, begitu datang ke rumah. Mudah-mudahan ada hikmah. Amin. Ya, aduh, Pak, ta' kenneng, ya. Amin. Engko' ta' bisa ngala' èlongnga bâ'en. Ta' bisa. Kèng mon bâ'en bisa ngala' tang pol-empolan 50. Arapa? Ngala' tang pol-empolan. Baca, aja. Aduh. Boh. Arapa? Majâr. Bârâmpa? 50. Bâ'en majâr 100. Boh. Bâ'en 50. Bâ'en majâr 100, Yud. Kan nyaman ngala' andi' bâ'en, dhâddhi nyoso' 50. Kan la bâdâ pepatah, "Di atas langit masih ada langit." Ta' ollè sombong. Wah, Allah itu tidak senang pada orang sombong dan orang angkuh. Loh. Sapa rèya? Sapa rèya? Tokang ngemek palèng. Tokang ngesson. Ambal hadiya tari wa tari. Nyoba mek. Ma' ta' kèrè genjong kok, Yud. Ya, neng apa, ya? Oh, penting, penting. Penting, penting. Penting, jâgâ tèdung palèng. Burung. Allah, ya tokol. Maca' la yo' dâ' ta' kèra ghâgghâr. Abâli. Ghi' mèkkèr omong apa? Lagi mola ta' mèkkèr, ya. Oh, ya Allah, penting lah. Aduh. Ghuna bâto' ngala' mik. Nebbhâr panyakèt bârâng bâlâng rè. Yuda. Ba, ayi. Hei. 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 Hei, tayo. Hei, tayo. Apa rèya? Dia bis ke Yuda, hoyi. Hei, tayo. Na'-kana' zaman now. Cara nyapa dâ' iyâ satèya. Iyâ. Zaman boleh apapun bentuk zaman. Arapa? Mampu ndak generasi muda Indonesia dengan kalau tidak disertai dengan iman dan takwa kepada Allah, tidak datang zaman now. Iya. Oh, tapè cara bertemu na'-kana' bilân bi' satèya la ta' padâ. Bisa ta' padâ. Laèn. Mon na'-kana' bilân kan salaman dâ' iyâ la marè. Biasa. Mon satèya? Biasa. Satèya laèn. Mon satèya gaul, Kong. Ya, badol. Conto. Conto ya, na'-kana' zaman now mon nyapa contona nga' rèya. Nga' ya. Ayi. Yuda. Masya Allah. Dâri remma kabhâr, ha? Alhamdulillah. Aduh, abit ta' ketemmo. Arèya na'-kana' zaman now. Makè engko' bisa. Oh, nyoba. Bânnè pèra' bâ'na zaman now, makè engko' zaman Nokia. Zaman Nokia. Iya, nyoba. Oh, iya. Iya. Latif. Ma' Latif, Yuda. Yuda. Oh, Latif. Oh, can ko' zaman now nya masih bhender ya, obâ can ko'. Gagal Latif. Yuda. Etris. Ada. Ada la nyama syukur ya Betris. Yun, Yun. Bapak nyoba dhibi' ta' salamettè kanan. Iya, Bapak, Yun. Sapa lah? Syukur. Syukur ya Betris. Yuda. Somor. Tanya'aghi ka Ma' Ebun, bârâmpa mon matè'è ana' okomna, dâ' iyâ. Arapa? Innallah. Arapa innallah, soro sabbhâr bâ'na gendheng. Alako, alako. Ya, mon alako, bapa'na sè pasara'a. Syukur, kè, Kak. Oh, iya. Syukur. Yuda. Syukur. Wah. Aduh. Yud, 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 ayo. Hah? Pancen deh. Tanya-tanya kapan, kok? Apa, Ma' iyâ, col, enga' motik rebu ka jumjuk gelâng. Iyâ, lok. Lagi atanya. Ya, orèng dâ' iyâ, iyâ, lok. Sengko' ghi' atanya ka Yuda, atanya marè dâ' iyâ. Apa dinna' lakonè, Wan? Ada, menghibur masyarakat dinna', ya. Bi' bapa'en? Iyâ. Todus, Cong. Todus, Cong. Patè', rè. Engko' nerrossaghi omongnga, bâ'na mon ta' todus, na' todus. Yud. Dhâddhi na'-kana' ngodâ rè kodhu kreatif, Yud. Kreatif. Nah, apa can Ustad ditekankan? Mulai saat ini, wahai para siswaku, iya, ayo mandirilah. Tatap masa depan yang akan datang. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Saghus-bhaghussa manossa arèya orèng sè bermanfaat dâ' ka orèng laèn. Conto dâ' iyâ, Yud. Na'-kana' ngodâ rè kodhu aberri' conto sè positif. Conto ngapa? Contona nga' engko' rèya, lho. Apa? Kan engko' ahli di bidang tanaman. Oh, pertanian. Pertanian. Enga' rowa na'-kana' ngodâ. Engko' è bengko kan di' paomana lagi, ya. Paomana lagi. Paomana lagi. Setek ngopi. Setek. Das! Èsettek bi' pao arum. Pao arum. Pao mana lagi èsettek bi' pao arum? Dhâddhi pao. Pao golek. Larang è Jakarta, Cong. Penemuan baru, Cong. Pao golek. Rasan manis, nyaman. Ciri khas pao Indonesia. Itu masih belum termasuk penemuan. Oh. Mak bisa. Engko' è bungko kan andi' bungkan nyor. Bungkan nyor. Èketthok bi' engko'. Dang. Èsettek ambi' keddhâng. Aduh. Kan nyor settek bi' keddhâng. Oke, keddhâng. Tombu apa? Tapai. Lah iya, ya, yang bermutu. Jauh. Yang bermutu padâ neng ko' è bengko. Iya. Geddhâng, geddhâng kerepek. Geddhâng kerepek. Kettok, dal. Nah. Settek bi' pandan. Settek bi' pandan. Oh. Pupuk bi' gula mera. Dhâddhi apa? Kolek. Jadi ya misan rosak lah. Dia kakanan. Misan-misan rosak yang bermanfaat. Alako apa satèya, Bân? Ta' andi'. Ta' alako. Ngerokok bilâ. Mangkana orèng-orèng Madhurâ bânnya' merantau, kelakuan itu memang diutamakan. Enga' rowa, na'-kana' ngodâ kodhu enga' rowa. Lako apa? Ngerokok. Lako apa? Bâdâ lomba nyanyi. Lomba nyanyi sekaligus main alat musik. Bi' alat musik. Rangkep dua. Bisa lekkas pao. Noro'. Bhâjârna rajâ. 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 Musik-musik kadâ' latihan. Lah, sabellum tampil latihan kadâ'. Latihan, latihan musik. Oh, iya. Yo. Padâ bâgiyânna bâng-sèbâng. Dâri emma? Engko' bâgiyân gendhâng. Gendhâng. Gendhâng monyè dâ' iyâ. Tak, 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 aro gendhâng. Gendhâng. Oh. Yuda. Yuda bâgiyân organ. Organ adâ', Rom? Organ dâ' iyâ monyèn. Gen, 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 aro organ. Gen, gen. Ènga'è, ya. Mon engko'? Bân bâgiyân ketepong. Monyèn. Dâ' iyâ ketepong. Tok, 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 aro ketepong. Iya, iya. Coba cek sound kadâ', ya. Oh, latihan. Lu nyaman nyarè lako ka Jakarta. Ya, ketukan ketiga, toroko kadâ', ya. Iya. Tak, tak, tak. Ken, ken, ken. Tok, tok, tok. Tak, tak. Ken, ken. Tok, tok. Tak. Ken. Tok. Tak. Ken. Tok. Sapa sè nèngghu? Mon musik bâu. Latihan langsung ta' kentok. Monyè dâ' iyâ, pancèn. Dimma? Noro' engko' bhâi la, mayu. Arapa? Nyanyi, Bro. Nyanyi polè la, artinya artis-artis dari Indosiar bânnya'. Bâ, dinna' rè nyanyi berbeda. Oh. Dhâddhi engko' sè nyanyi lagu Madhurâ, bâ'ân sè ngartèyaghi lagu bahasa. Oh, di apa la? Di kolaboratorium. Kancan juko'. Macam boy, macam. Kolaborasi. Lah. Kolaborasi, kolaboratorium. Iyâ, artèyaghi dâ' iyâ maksudnya. Iyâ. Oh, iyâ, iyâ. Dhâddhi engko' Madhurâna, bâ'ân bi' bâ'ân sè bahasa Indonesia. Oh, iyâ, coba. Mulai, ya. Arè sènga' teppa' ka ta' kentok polè, lho. Enjâ', enjâ'. Bâu jârèya. Iyâ. Mon ngoca' engko', Yi'. Ya, itu saya. Oh, lah, nyaman kan? Mon padâ nakor. Itu seperti. Lah, nyaman. Mon ngoca' mothak, Yi'. Ya, itu monyet. Oh. Baca dari adâ'. Saya seperti monyet. Lah, nyaman. Dhâddhi rèng dinna' ro tao. Endi, endi? Ma' bapak sè sara. Jajal, aduh, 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 dâ' remma, dâ' remma. Coba dâri adâ' polè. Iyâ la, nyaman. Ta' ngèdingngaghi. Pas bisa engko' sè sara. Mon ngoca' engko', Yi'. Ya, itu saya. Nyaman, kan? Nyaman. Iya, iya. Mon padâ nakor. Itu seperti. Oh. Nah. Mon ngoca' mothak, Yi'. Ya, itu monyet. Lah. Baca dâri adâ'. Saya seperti monyet. Mara, mara, mara. Ma' bapak sè sara rè, Cong. Sè majâr engko' bâ'ân kaduwâ rè. Bâdâ potongan jâ-rajâ marè. Sè Madhurâ. Oh, iyâ, engko' sè Madhurâ. Iyâ. Mon ngoca' mothak, Yi'. Oh, mon ngoca' engko'. Lah. Mon ngoca' engko', Yi'. Pateppa' kan. Pateppa'. Dhâddhi dâri adâ' ropan. Mon ngoca' engko', Yi'. Lah, nyaman. Dhâddhi nadân ro. Mon ngoca' engko', Yi'. Lah. Jhâ' sampè' kaloppaè, jhâ' sampè' kaloppaè. Iyâ, tao kaloppaè. Dhâddhi bhândhingan apa ka? Mon ngoca' engko', Yi'. Lah. Nah. Nyaman, mon Ah, Yi' dhâggi' pas. Dhâggi' Ai ajâwâb. Oh. Dhâddhi bhândhingan apa? Mon ngoca' engko', Yi'. Nah. Dhâddhi, marèn. Yâ, mon ta' èberri' oseng ta' ambu rèya. Mon cangko' kanan ghun angngap ngoca'. Yâ, ayo. Mon ngoca' oseng, Yi'. Mon ngoca' engko', Yi'. Nah, iyâ, mon mangkal ka budhu'. Mon ngoca' engko', i. Ya, itu saya. Wah, pinta dukuhnya deh. Yo, neka HP tuh. Yo, kau tetap anak dah. Aduh. Nyanyi apa jârèya? Bâdâ sè ngèrèngè, beatbox. Bâ' langsung lah, sè noro' Langsung jâ' ngarè amonyè bekat ta' gebbek kè gua. Iya, beatbox-nya. Ta' usah beatbox. Oh, ta' usah beatbox. Mon ngoca' engko', i. Ya, itu saya. Mon padâna, Yud. Ha! Itu. Ma' la kora' mangghârâ' malolo bâ'na. Semangat. Semangat, jâ' rèng nga' rèng ghilâ. Arè nyaman ghilâ ghi' ngodâ. Ta' usa ra' mangghârâ', biasa hayati dan nikmati. Oh, biasa, biasa. Iya. Apa, lho, ra? Mon ngoca' engko', i. Ya, itu saya. Lah. Mon padâna, Yud. Itu seperti. Arapa? Adâ' ghellâ'. Molèna jhâlân soko, wan, ya. Cè' noro' ka abâ'. Sabâr engko', jâ. Ma' dâ' iyâ, wan. Can biasa, biasa engko' la buru. Penyanyi ngala' atè, bos dilbos, panyaman suaran. Oh. Kebanyakan lagu. Oke. Oh, si pada nada. Mon ngoca' Itu seperti. Iya, kita mare. Gantian, gantian. Mon ngoca' engko', i. Ya, itu saya. Lah. Mon padâna, Yud. Itu seperti. Mon ngoca' mothak, i. Ya, itu monyet. Yalah. Baca dari adâ'. Saya seperti Shah Rukh Khan. Dâ' emma monyet la. Arapa? Monyet dâ' emma. Bân ghellâ' rowa. Oh, iya. Oh, pagghun ka engko' monyet. Kenapa? Kasaona, kasaona, ya. Silakan, Dik, monyet ta. Ma' paghi' langsung engko'. Ustad Pelak. Arapa? Engko' andi' rejekkè. Orang sosial beliau. Sosial. Beli rokok bi' Ustad kok. Hah? Jiwana Ustad jiwa sosial. Sosial lah, Pamelo, pamelo. Kudu enga' rowa, kudu. Mangkana Ustad itu sosok pengayom. Iya, enga' rowa. Ndak ka sadhâjâna anak murid dan para wali santri juga. Ndak ka para ustad bân ustadzah. Bagi-bagi. Oh, arti sapa roda iya. Rèng ko' jiwa-jiwa sosial kèya, engko' andi' rejekkè kanca kudu mèlo. Nah, arèya kanca sejati, bilâ kanca senneng, noro' senneng. Terima kasih, Ustaz. Bilâ kanca sossa, sajân senneng. Terima kasih, engko' beri kèya. Terima kasih, Pak Ustaz. Syukur beri, syukur. Semoga amal jârèyapon panjhennengngan ètarèma'a kalabân Allah. Amin. Napa sè dhâddhi paparèng panjhennengngan kanto. Moga-moga bân Allah. Pelak, pelak, pelak. Pelak sara, Ustaz. Moga bân Allah nèka. Ma' èrè-corè nun orèng. Ada apaan sakalè la, ma' èbâghi kangko. Apaan? Ghellâ' arèya bânnya'. Ghellâ' bânnya' èpal-pal bi' bâ'na ya ghemmet. Dâremma neng sèttong. Tadâ' apaan sakalè bâghi kangko karè ngoca' terima kasih ka Ustad ko'. Dâremma neng sèttong. Buwâng la. Ya ta' roko'. Bo. Dâ' iyâ bhâi. Ollè ta' tokaran, dâremma mon ghântèyanna roko'. Caran. Bâdâ caran ngangghuy kode. Kode. Mon terro aroko'a kudu ngoca', "Ting," ollè aroko'. Kita ciptakan. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Wah. Itu mungkin adalah acuan tema. Sebab sekolahan ini bukan milik ustad, tapi milik kita bersama. Terutama para ibu dan wali murid. Wali murid, nga' rowa. Dhâddhi, dâremma bilâ terro roko'a? Kudu ngoca', Nah, ting. Arèya conto kènè' dâ' masyarakat. Kita kan saling harus tolong-menolong. Menolong. Contoh padâ dâ' iyâ. Iya. Bâ'na sè akorè', ayi' sè nyolet. Nah, arè kan artinya kita itu sebagai ustad dan semua para ustadzah tidak itu tok, tapi semua orang merasa memiliki terhadap pendidikan dan lembaga. Nyaman, saling bantu-bantu, ya. Iya, betul. Nyaman. Torè, nya, torè. Aroko'. Iya, iya. Pola, pola bâ' bilâ mayo, pompong ghi' ngodâ, usaha apa sè nyaman. Dhâddhi towan lagghu' malè nyaman. Ta' ghimeng. Engko' sè aroko' mon bâ'na sè nonoè, mata rè ngabâs ka engko'. Dhâddhi neng-enneng. Mon pahajâlân enga' rèng olar rè kowa. Arè ngoso'an rèya. Ta' ngoso' ajâ rèng kowa lèng-lèng colo' ta' kèrèng akeppay. Mayo, Sultan. Ya, bara. Sok ngoso'an. Torè ya, torè aroko'. Torè ya, torè. Ayo. Torè. Bâ' bilâ coba usaha lele ghâllu. Iya, iya. Gagal ta' masalah, karena kegagalan kunci keberhasilan. Duk-baduk la cecet-cet la bi-abi. Arè. Makè ta' roko' ta' kèra temmo burca'. Ayo, bân sè nono, Yud. Yâ, engko' ta' ngoso'. Yâ, ma' ngoso' ajâ rèng korè'na tegghu' dhibi'. Rowa. Sè nyaman. Yâ, ta' nyamana korè'na tegghu' dhibi', ngala' sajeng-ojengnga nyeppa'. Sè bâ'na ngoso'a. Mon tara roko'a? Ting. Lah, ollè roko'. Engko' kadâ', yâ. Iyâ, iyâ. Torè, yâ, torna roko'. Ting. Nah. Giliran engko'. Marè bâ'en. Bo, Allah, padâ mèlo. Gantian. Iyâ. Nyaman. Ting. Nah, karena kita menciptakan bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Ting. Nyaman mon dâ' iyâ. Sakanca'an ta' tokaran. Bilâ bâdâ monyè ting. Ghântè. Nyaman. Ting. Engko' polè, la. Marè bâ'en engko'. Alah. Nyaman. Padâ mèlo makè ghun bârâ'. Arassaè bâng-èbâng makè neng sèttong. Wah, iyâ. Malè manfaat bâri' Ustad Ting. Nah, karena kita menciptakan bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Oh, ting. Lah, kan nyaman. Ta' tokaran mon dâ' iyâ, jâ'. Iyâ. Bilâ bâdâ monyè ting. Ghântè. Lah, nyaman. Ta' semma' sakalè ka bibir. Yah. Giliran engko' polè, la. La para' ka engko'. Lah, iyâ. Marè bâ'en engko' polè. Polè. Nyaman. Padâ ting, mèlo, la. Iyâ, Bang. Kok la, alhamdulillah. Karena kita ciptakan bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Duduk. Duduk. Sama rendah. Berdiri. Sama tinggi. Ya. Ting. Ting. Adâ' peltang wala. Arèya ngoso'an, rèya. Ta' ngoso'an, ting napa' ka tang colo', ting. Sok ngoso'an. Ta' ollè ngoso'an. Ya, sekarang hikmah. Oh, iya. Jadi hikmah itu adalah untuk mendatangkan kita sebagai seorang syukur yang selalu mendampingi di dalam pengajian ini. Tapi ada juga salah satu himbauan. Hablum minallah, hablum minannas. Artinya? Tapi Anda datang ke sini jangan tujuan karena menonton seorang syukur. Ya. Tapi mengaji terhadap seorang kiai. Hablum minannas, antara kita sesama manusia. Manusia. Hablum minallah, antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasilnya mengaji kepada seorang kiai. Itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf kalau ada tutur sapa yang kurang berkenan. 1 jam kita berlalu bersama kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.